guys, mama lagi nganterin boy berobat di rumah sakit karena dia lagi sakit. Sakit apa? Padat. Yang kenceng. Padat. Sakit perut sama sakit Batuk. sama sakit batuk sama sakit sakit apa? Kepala. Sakit pilek. Boy sekarang lagi di mana? Rumah sakit. Rumah sakit. Boy mau berobat ke dokter anak di rumah sakit yang di daerah Bantar Gebang. Namanya Rumah Sakit Karya Medika ya, Bu. Lihat bibirnya sampai merah, mukanya sampai merah karena badannya panas. Batuk kan? Tapi tadi diperiksa suhunya 38 bilangnya. Timbang di situ. Boy habis timbang di situ tuh. Di situ tempat timbang. Iya. Terus sekarang kita lagi ngapain? Lagi duduk. Lagi nungguin dokternya. Lagi duduk. Ya. Oke, bye bye. Bye bye.